Goodemorjes, Lebenswasser Kjoakj. Mien Nomen es Kenneth Giesbrecht. Mie freit daut soo sea, die hia vondoag zemorjes to seenen. Welkom tus. Un fa aule von junt, waut ons aum Livestream kjikjen doonen, dankscheen fa de Jeläajenheit, daut wie kjennen met junt toop opp disen Wajch Gott lowen un priesen vondoag Sindach zemorjes. Ekj well jlikj daut ieeschte auntofangen met de Bekauntmoakunk. Morjen, November dän 14., Klock 7 Owes, bie Lebenswasser Kjoakj, woa wie ons ieeschten Lebenswasser 1929 Owent haben. Un soo aus de Nomen sajcht, daut es fa aule Menschen tweschen 19 un 29 Joa. Jie sent enjelot rut to komen, morjen Klock 7 Owes bie Lebenswasser Kjoakj. Un dan, aus du befriet best ooda nich befriet best, soo lang aus du noch nich Kjinja hast, dan seenen wie ons hia morjen Klock 7 Owes. November dän 27., Klock 7 Owes, hia bie Lebenswasser Kjoakj, hab wie een Methalpa-Owent jeplont. Soo, wan du een Methalpa best hia bie Lebenswasser Kjoakj, dan best du un diene Famielje enjelot rut to komen. Hia woat Kjinjakjoakj sennen von de Ellasch von 4 bat 12 Joa oolt. Un soo, daut woat een Owent sennen, wua wie wellen junt Information metdeelen von Lebenswasser aus eene Kjoakj. Soo, wie wudden jieda een von junt Methalpa enloden, rut to komen, November dän 27., Klock 7 Owes. Wienachten es meist krakjt bat hia. Un dise Wienachten well wie die de Jeläajenheit jäwen, een positiewen Enfluss to moaken hia en onse Omjäwunk. Äwa dise latste poa Joa haft Lebenswasser Jugend Wienachtsdoosen reed jemoakt. Soo daut sent Doosen voll Jeschenkja, waut rutjefieet woaren no Famieljes un no Kjinja en onse Omjäwunk, waut aundasch nich wudden haben een Jeschenkj jekjräajen en de Wienachtstiet. Un soo dit Joa well wie daut aunmoaken, daut jie kjennen aule Poat aunnämen aun dise Wienachtsdoosen toopstalen. Un soo, wan jie enne Väaleew nengonen woaren, doa woat eene Städ sennen, wua jie kjennen dise Wienachtsdoosen holen. Jie kjennen dise Doosen met no Hus nämen. Enne Doosen bennen, doa woaren Papieren sennen met veschiedne Ideeen von Dinja, waut du kaust enne Doosen nenmoaken. Un dan frei wie bloos, daut du dise Doosen trigjbrinjen deist, ver Dezember dän 4., un dan woa wie ons aun kjemmren aun de Rutfieren hia en onse Omjäwunk. Un soo, ekj well die enloden, moak dit eene Aktivität, waut du kaust doonen met diene gaunze Famielje toop. Jie kjennen mea aus eene Doos met no Hus nämen. Wie haben een Ziel von 500 Wienachtsdoosen toop to stalen, waut wie kjennen rutfieren en de Omjäwunk. Un soo, väajen Sindach wia de ieeschte Sindach, wua wie daut hauden oppjemoakt, un 130 Doosen wieren aul met no Hus jebrocht. Soo, ekj well die bloos Moot toospräakjen, go en de Väaleew nenn un hol diene Wienachtsdoos. Daut sent aule Bekauntmoakungen fa dise Wäakj. Daut näakjste woa wie en de Tiet von Aunbädunk nengonen. Lebenswasser Famielje, ekj lod junt vondoag en, ver Gott sien Hoat to komen. Hee wacht opp junt, am jebieet aule Ea. Amen. Ekj haud mol een Hoat, daut wia doot en de Sind, jebungen em Diestren, een kraftlosa Sklow. Dan lang Himmel vom Kjriez no miene Seel. Halfloof Krauft un must mie loten gonen. Ekj woa nich vejäten kjennen, woa niemols vejäten kjennen. Ekj wia doot enne Sind, diene Leew jeef nich opp. Ekj woa nich vejäten kjennen. Ekj wia een Jefangna en Kjäden von Sind. Je hoolt eene Schult, dee ekj nich kunn betolen. Un dan ut daut Grauf met een grooten Sieg bruak hee de Kjäden, hee muak mie frie. Ekj woa nich vejäten kjennen, woa niemols vejäten kjennen. Ekj wia doot enne Sind, diene Leew jeef nich opp. Ekj woa nich vejäten kjennen. Un no 10.000 Joa rom Gottes Troon, ekj sinj daut noch eemol un wada aun een. Daut Leet en mien Hoat woat fa emma ekj sinj. Un no 10.000 Joa rom Gottes Troon, ekj sinj daut noch eemol un wada aun een. Daut Leet en mien Hoat woat fa emma ekj sinj. Ekj woa nich vejäten, woa nich vejäten. Ekj woa niemols vejäten kjennen. Ekj wia doot enne Sind, diene Leew jeef nich opp. Ekj woa nich vejäten kjennen. Woa nich vejäten kjennen. Woa niemols vejäten kjennen. Ekj wia doot enne Sind, diene Leew jeef nich opp. Ekj woa nich vejäten kjennen. Amen. See daut Grauf, wua hee lach, see dän Steen wajchjerolt, oppjestonen, oppjestonen, Jesus läft. See de Henj, see de Feet, feel de Wunden un jleew, oppjestonen, oppjestonen, Jesus läft. Oh, Jesus läft. Hee läft. De Krauft en Ea traft am. Hee es harlich fa emma. Amen. Jesus läft. Hia de Kjäden bräakjen frie, hia de frie Krauft to sinjen. Hee deit Wunda, hee deit Wunda, Jesus läft. Nemm de Frieheit, nemm de Leew, kaust du siene Jinja woll. Hee es hia, hee es hia, jo, hee läft. Hee läft. De Krauft en Ea traft am. best harlich fa emma. Amen. Jo, Jesus, hee läft. De Krauft en Ea traft am. Hee es harlich fa emma. Amen. Jo, Jesus läft. Jo, Jesus läft. Du neemst onse Schult, leetst dee en de Groft, wie sent vejäft, wie sent vejäft. Daut woat fa emma goot, derch sien Bloot auleen, daut es foadich, daut es foadich. Du neemst onse Schult, leetst dee en de Groft, wie sent vejäft, wie sent vejäft. Daut woat fa emma goot, derch sien Bloot auleen, daut es foadich, daut es foadich. Hee läft, de Krauft en Ea traft am. Hee es harlich fa emma. Amen. Jo, Jesus, hee läft. De Krauft en Ea traft am. Hee es harlich fa emma. Amen. Jo, Jesus läft. Jo, Jesus läft. Gaunz derch miene Läwenstiet jinkj diene Truheit doa biesied mie. No stoakje Storms kaum Ru em Hoat. En jieda Omstaunt, wua ekj dan krakjt sto, ekj see de Tieekjens von diene Scheenheit äwa mien Läwen, äwa mien Läwen. Ekj see Erfellunk von dien Vespräakjen äwa mien Läwen, äwa mien Läwen. Halp mien Hoat denkjen, wan ekj schwak sie. Äwa mien Läwen, äwa mien Läwen. Ekj see Erfellunk von dien Vespräakjen. Äwa mien Läwen, äwa mien Läwen. Ekj see de Tieekjens von diene Scheenheit. Äwa mien Läwen, äwa mien Läwen. Ekj see Erfellunk von dien Vespräakjen. Äwa mien Läwen, äwa mien Läwen. Wuarom Angst han? De Tieekjens sent aul hia. Wuarom Angst han? De Tieekjens sent aul hia. Gott siene Scheenheit, dee es äwa ons. Ekj kaun dee seenen, ekj kaun dee feelen. Un wan du dee woascht romkjikjen un du dee woascht seenen, du woascht dee uk seenen kjennen, woo Gott soo goot to ons es un woo siene Scheenheit äwa ons aula es. Amen. Jie kjennen junt dolsaten. Goot Morjes, Kjoakj. Welkom hia. Goot Morjes, aul jie online. Uk bloos welkom to Kjoakj vondoag zemorjes. Hey, vondoag fieren wie Thanksgiving, Erntedank, Danksagung, woo emma jie daut wellen nanen, oba wie focussen ons, wie wellen dankboa sennen vondoag. Un soo, wie wellen een poa special Dinja doonen, een poa kjliene Dinja, waut besonda sent. Eent von dee es, Winona woat ons hia un soo een special Leet sinjen. Un wan jie lota enne Väaleew nengonen doonen, doa woaren Corn Candies sennen, kjennen dee gonen oppikjen, bloos met Candies äten un Jemeenschoft haben un junt bloos vetalen von, fa waut jie dankboa sent. Oba daut jratste von daut aula, wäajens, doa kjenn jie waut to doonen. Wie haben doa soo enne Väaleew, wua jie to enne Kjoakj nenkomen, dan doa rom, wua wie emma dee Koaten hauden von onse kjliene Gruppen. Daut hab wie doa oppjemoakt, met een Papia aunjemoakt, Markers aun. Un doa kjenn jie verbie gonen un schrieft doa eent ooda twee Dinja han, fa waut jie dankboa sent. I don't know, aus junt daut noch mol soo jeit, oba mie deit daut bloos nich irjent waut Besondret passieet, daut es bloos hastich opp eemol woamt mien Hoat un ekj sie bloos dankboa fa miene Kjinja un fa miene Fru, daut wie eene jesunde Famielje haben. Aundre Mol dan kjemt daut bloos aun mie, soo aus ekj sie dankboa, daut Gott mie jerat haft, daut hee soo goot to mie es, ooda daut hee ons soo säajnen deit met Jesundheit, met veschiedne aundre Dinja. Un soo, waut es daut fa die? Fa waut best du dankboa? Soo, go doa soo enne Väaleew nenn, lota, ooda go doa verbie un schriew doa bloos eent ooda twee Dinja opp, fa waut jie dankboa sent. Un lota kjenn jie doa verbie gonen, wie woaren daut doa aunloten, un bloos kjikjen, fa waut sent aundre Menschen dankboa. Ekj jleew, daut halpt ons uk to seenen, wan aundre Menschen dankboa sent, ooda fa waut dee dankboa sent. Un wie sajen foaken, na, wie wellen nich bloos een Dach em Joa dankboa sennen, no, wie wellen jieda Dach dankboa sennen. Oba vondoag es een besondra Dach, wua wie bloos wellen focussen aun dankboa sennen. Thanksgiving. Nich soo? Soo, daut näakjste, woa wie hia soon Leet hieren von Winona. Of all that I can't afford, a cross for the guilty ones. You wore as if it was yours. You made intercession, even as I threw stones. What kind of love is this? What kind of love is this? I'm grateful, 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 grateful. grateful. Altar, to sacrifice all for love. A cross for the broken ones, wore until it was done. You took on the fiercest grave and came out victorious. What kind of love is this? What kind of love is this? Oh, I'm grateful, grateful, grateful. I'm grateful, I'm grateful, grateful, grateful. What can I do but say that I'm grateful for you? What can I say? What can I do but say that I'm grateful for you? What can I say? What can I do? Say that I'm grateful for you. What can I do? Say that I'm grateful for you. I'm grateful, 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 grateful. I'm grateful, grateful, grateful. You're faithful, you're faithful, faithful, faithful. You're faithful, God. Faithful, faithful, faithful. I'm grateful 'cause you're faithful. Grateful, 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 grateful. Grateful, grateful, grateful. I'm grateful. You're faithful. You're faithful. Dankscheen, Mainona. Hey, wie sent en een Mea fa Jesus Project. Pastor Jacob haud ons dän hia väajen Sindach väajestalt. Veschiedne Dinja, waut wie plonen to doonen. Wie wellen mea Menschen fa Jesus erreichen. Un ekj woa nich soo en Detail äwagonen aus waut Pastor Jacob daut väajen Sindach deed, oba Doa sent some Dinja, waut wie wellen doonen. Wie wellen mea Menschen fa Jesus erreichen un doawäajen woa wie hia enne Kjoakj some Dinja vebätren. Wie wellen nie moaken. Et saul bloos bäta woaren, daut wie kjennen bäta Menschen erreichen. Wie wellen een 10 Prozent von dän gaunzen Projekt, waut wie jäwen. Wie wellen hia soo noch eemol 10 Acka Launt kjeepen, hia besied. De Idee es, veleicht een Dach kjenn wie doa ons eenen Graufhoff haben un soone Dinja aus daut. Un wie wellen aunfangen, een nieet Jebied to buen, om eene jratre Kjoakj haben aus dit. Un wie wellen uk some Jelt destinaren no niee Leira moaken. Un wuarom? Daut es, wie kjennen dit groote Jebied buen, oba wan wie nich Leira haben, dan halpt ons daut nich väl. Soo daut mott een gaunzet Paket sennen. Un ekj jleew, niee Leira moaken es key fa dit. Un soo daut es wuarom wie wellen uk some Jelt aun daut spenden. Wie wellen some Kursos betolen, wua see kjennen fa lieren, woo enne Kjoakj to schaufen un hia komen enne Kjoakj schaufen un uk bloos seenen, woo wie Kjoakj doonen un lieren aun veschiedne Dinja. Un aul dit es om daut Pastor Jacob siene Schiew, dee es nu jrod gaunz voll. Un wan wie woaren mea Leira haben, dan kaun Pastor Jacob some von dee Dinja delegaren un kaun see some ministries äwanämen un daut wie bloos kjennen mea Menschen erreichen. Un soo en june Setten see jie dise Cards, veleicht hab jie dee väajen Sindach aul metjenomen. Un jie kjennen dee metnämen, denkjt doaräwa, bät doaräwa, waut Gott to junt sajcht, waut jie jäwen sellen. Dise Idee es, om mea jäwen fa Jesus. Un eenjemol dan go wie un dan jäw wie, un wie jäwen veleicht 10 Peso aun een Pracha, ooda wie jäwen 20 Peso ooda waut emma, un wie denkjen soo, oh, dän hab ekj aul een Deel jejäft. But really, es daut soo aus wie aun Gott nodenkjen doonen, daut wie wellen bloos een kjlien bät von ons, waut Gott ons jejäft haft, woa wie am jäwen, sent soo, soo een kjlien bät. Ekj denkj emma aun Victor Martins, aus hee hia mol wia. Hee säd, hee haud siene Nummasch äwajekjikjt, dan haud hee jeseenen, daut soo väl Jelt wia doa han jegonen un soo väl jinkj doa han un doa han. Un dan wia doa unjen, doa wia noch een kjlien bät, daut haud hee no Gott jejäft. Un hee säd, doa haud hee sikj onjemaklich met jefeelt. Un veleicht es dit een Dinkj, wua jie kjennen no kjikjen. Woo väl well jie jäwen, fa daut mea Menschen kjennen fa Jesus erreicht woaren? Jesus, dee, ekj jleew, Gott, dee sett doa soo em Himmel un hee kjikjt doa rauf. Un wäajen wie sent sien Kjarpa, derch ons woat sien Rikj hia soo jebut woaren. Un hee kjikjt, wäa woat daut sennen? Wäa woat daut sennen, waut doa woat oppstonen un woat sajen: "Ekj woa. Du hast mie waut aunvetrut un ekj woa halpen." Un ekj jleew, hee freit sikj doa un denkjt soo: "Wäa woat daut sennen?" Soo aus een Kjint sikj fa een Wienachtsjeschenkj freit. Wäa woat daut sennen? Wäa woat daut sennen, waut doa woat fa 100 Dolla tru sennen? Ooda waut sent dee, waut doa woaren fa 100.000 Dolla tru sennen? Ooda doa tweschen een Deel. Waut Gott nu sieekjen deit, daut es no jun Hoat un bloos daut jie woaren tru sennen met waut hee junt jejäft haft. Soo, felt dise ut. Väajen Sindach säd wie hia soo, daut wie wullen dän ieeschten Sindach en Dezamba, waut jie dee sullen trigjbrinjen, daut wua wie jlikjen to changen no dän latsten Sindach en November, de 27. November. Dan brinjt dise Koaten met trigj, bloos om onsen Mea fa Jesus Projekt to aunfangen. Soo, Pastor John, dee es hia vondoag, hee woat de Bootschoft hia brinjen. Un jie wundren junt veleicht, wua es Pastor John? Dee es aul een poa Sindach nich hia jewast. Un ekj froag mie eenjemol, soo, bie woone Beach helt hee sikj krakjt opp? Un oba ekj well junt de Woarheit sajen. Hee schauft, hee wia en Saladas, hee wia en Durango, hee wia en Oasis. Un hee prädicht opp dee Städen. Hee schauft. Wan hee uk nich hia soo es, oba vondoag es hee hia. Hee woat hia soo prädjen. Un weet jie waut? Hee woat fa de näakjste fief Sindach woat hee hia soo sennen. Soo, wie wellen am bloos een Haundklautsch jäwen, soo aus hee aunfangt. Nich bie eemol soone Idee kjrieen, daut jie bliewen tus de näakjste fief Sindach. Oba wie freien ons, wada tus sennen, soo to sajen. Wie sent aum Wajch jewast un hauden bät eene lotre Tiet. Tony Campolo, hee es een Prädja en de States. Wie wudden veleicht sajen, een bät een radikala Prädja. Un wan ekj junt waut de Jeschicht vetalen, woa jie veleicht vestonen, waut ekj meen met daut, oba Hee wont en dolla aun de Oostkaunt States un hee schrift von dise Jeschicht en eent von siene Bieekja. Dit passieed en de 80a Joaren. Dan flicht hee no Hawaii. Hawaii, daut es noch wiet em Wasten, noch von California, noch wiet, un soo, doa sent mearere Tieden veschieden, like, Stunden. Un nu es hee en Hawaii, un daut es Klock 3 de Nacht, un hee es gaunz waka un am hungat, un hee weet nich, like, siene Tiet es soo vedreit, wiels hee kjemt von eene aundre Tiet. Soo dan jeit hee opp de Gauss nopp no een Restaurant sieekjen, dan finjt hee doa een natet Restaurant, un hee jeit doa nenn, hee drinkjt doa Koffie un at doa een Donut. Un dan dee Tiet, waut hee doa bennen es, dan komen doa acht ooda näajen Huraren nenn. Un hee feelt sikj doamet onjemaklich un hee denkjt, hee woat doa rutgonen, trigj no sien Motel gonen, oba groots ver hee rutjeit, dan hieet hee eent von dise Frues sajcht to äare aundre Frind doa, daut morjen es mien Jeburtsdach. Morjen woa ekj 39 Joa, un dee eene, dee sajcht fuaz soo: "Waut west? Sell wie die een Jeburtsdachsleet sinjen? Sell wie die een Cake backen, ooda wuarom vetalst ons daut?" Un see sajcht: "Hey, hey, wuarom bitst du mie fuaz? Ekj saj daut bloos." Un dan hieet hee dise Fru sajen, daut see haft en äa gaunzet Läwen noch niemols een Jeburtsdachsfast jehaut. See haft noch niemols een Jeburtsdachscake jehaut. En dee 39 Joa, waut see jeläft haft, sea woarschienlich veleicht en sea vebroaknet Heim oppjewossen. Un see haft noch niemols een Jeburtsdachsfast jehaut. Un dan enne Städ daut hee rutjeit, dan blift hee doa bennen, un de Frues, dee gonen äwa däm wada opp de Gauss nopp. Un dan jeit hee no dän Eejendeema von daut Restaurant un frajcht, aus dee doa emma Klock 3 de Nacht nenkomen. Un dan sajcht hee: "Jo, jiede Nacht, Klock 3, 3:30, dan sent dee hia." Un dan berät hee dän Eejendeema von daut Restaurant, daut de näakjste Nacht woaren see een Jeburtsdachsfast aunstalen fa dise Fru. Un soo dee Restaurant-Eejendeema, hee backt een Cake, un backt een Cake, un dis Tony Campolo, hee deit daut Restaurant noch een bät utstraumen dän näakjsten Dach. Un see schekjen Wuat rut no aule Huraren en de gaunze Staut. Un Klock 3 de Nacht es daut kjliene Restaurant voljepackt von Huraren un Tony Campolo doa mank. Un soo, un dan Klock 3:30, dan jeit de Däa op un dan kjemt dise Mejal, ooda dise Fru doa wada nenn met äare Frind toop un see han berät, see woaren aula Happy Birthday schrieen. Un soo see doonen daut un see fangen aun to sinjen. Dise Fru, dee schart meist krakjt toop. Dee haft, like, Tony Campolo schrift en dise Jeschicht, haft noch nich välmol em Läwen een Mensch jeseenen soo veschrocken ooda soo äwarauscht fa waut doa passieet. Un soo see leiden ar no dän eenen Desch un doa haft see een Jeburtsdachscake. Un soo dise Fru, dee fangt bloos aun to roaren, see kaun nich dän Cake tweschnieden, ooda see weet nich, waut see saul doonen, see kaun meist nich mol stonen. Un dan äwa däm, aus see sikj een bät beruicht haft, dan frajcht see, aus see dän Cake kaun met no Hus nämen, like, see haft noch niemols en äa Läwen een Jeburtsdachscake jehaut. Un soo de Restaurant-Eejendeema sajcht: "Hey, daut es dien Cake, du kaust met doonen waut du west." Un soo see nemt dän Cake un see jeit no Hus met dän Cake un nu steit dis Prädja doa met eene gaunze Häad Huraren em Restaurant, weeten aula nich gaunz nau, waut see näakjstet doonen. Hee sajcht: "Hey, wie wellen fa Agnes", Agnes es de Mejal äa Nomen, "wie wellen fa dee bäden." Un soo hee bät fa dee Fru, daut dee woat Jesus finjen, daut dee woat äa Läwen kjennen omdreien, daut dee woat Meenunk finjen äa Läwen. Un väle von dise Huraren, dee rannen de Tronen äwa de Backen, dee weeten, dee haben noch niemols en äa Läwen soont beläft. Un de Restaurant-Eejendeema, dee es noch meist een bät doll äwa am. Hee sajcht: "Du sajchst mie goanich, daut du een Prädja best. Fa waut fa eene Kjoakj jehieescht du anyway?" Dan sajcht hee: "Ekj jehia to soone Kjoakj, waut Klock 3 de Nacht fa eene Hurarin eene Jeburtsdachsparty aunstalt." Nu weet jie, vondoag woa wie räden von met Zwakj zelebrieren. Wie haben jerät aul von bät, daut es Danksagunk. Un soo Danksagunk en onse Tiet, daut es foaken eene Tiet von, wie danken veleicht fa de Arnt ooda wie danken fa Dinja, waut wie haben. Oba wie wellen vondoag een bät kjikjen no Gott sien Volkj em Oole Tastament. Like, Gott haud mea Fasten, waut dee fieren deeden, un daut wieren meist aules Fasten von zelebrieren. Nu weet jie, wie aus Christen, wie zelebrieren nich jenuach. Wie sent too sea soo oppjewossen, daut daut Christentum es een truajet Dinkj. Un soo, wan wie nich woaren trurich jenuach sennen un sea jenuach lieden un sea jenuach bedrekjt romgonen, dan woa wie daut nich moakjen aun jan Dach. Nu, doa kjemt eene Tiet. excuse me, doa kjemt ne Tiet fa Roaren, doa kjemt ne Tiet fa Truren. Dise Welt es voll von Weedoag. Dise Welt es voll von Krankheit. Un dise Welt es voll von Dinja, waut nich scheen gonen un Sorjen, waut wie ons kjennen. Wan wie een bät no de politische Welt kjikjen vondoag dän Dach, ekj meen, dan hab wie nich väl Uasoak toom celebrieren. Oba vondoag woa wie denkjen, waut Gott fa ons jedonen haft. Un weet jie, aus Gott siene Kjinja, wie haben sea, sea väl Uasoak toom celebrieren. Sea väl mea aus de Welt. Un weet jie, de Diewel, dee haft ons celebrieren jenomen. De Diewel, dee, like, dee, aus wie noch en Kanada wonden, dan es ekj daut aula enjeworden, oba de Menschen aun de Oabeit ooda soo em grooten gaunzen, dee läwen fa daut Wäakjenenj. Un weet jie, Medwäakj es daut Jehenj von de Wäakj. Un soo Medwäakj wia een jeweenelja Dach, oba Donnadach un Friedach läwden wie aulemol bloos fa Friedach, wan wie woaren no Hus foaren. Un dan woa wie ons Bia kjeepen, un dan woa wie ons besupen, dan woa wie eene Party haben, un dan woa wie ons bedrogen, un dan woa wie, I mean, wie woaren gooda Weekend haben. Un soo daut es waut see dan de Wäakjenenj deeden, un dan Mondach un Dinjsdach, dan vesochten see de, waut nanen wie daut, de hangover, de cruda to doktren, nich? Un soo, see noch mol wada normal to woaren un de Kopp to kloaren, un dan wia Medwäakj, un dan plonden wie wada von Wäakjenenj. Daut es een bät soo aus de Welt läft. Oba weet jie, wie haben eene Uasoak toom celebrieren. Un wan ekj saj von celebrieren, dan meen ekj nich, daut wie ons besupen, daut wie ons bedrogen, ooda irjentwaut, waut ons Vestaunt benemt, oba daut wie celebrieren fa waut Gott fa ons jedonen haft. Un weet jie, en Liera 3,4 sajcht et: Hielen haft siene Tiet, lachen haft siene Tiet, truren haft siene Tiet un daunzen haft siene Tiet. Un soo, wie beläwen Weedoag en ons Läwen, wie beläwen Dinja, waut nich scheen gonen, oba dan beläwen wie uk Dinja, waut sea scheen gonen. Ea wan wie kloa kjrieen, wäa wie en Christus sent, dan eemol hab wie Uasoak toom celebrieren. Un ekj hab junt foaken jesajcht, un ekj woa veleicht noch mea mol, daut wan du en Christus best, dan hast du aules, waut de Himmel to beeden haft, daut es vondoag aul dient. Un weet jie, wan wie aun denkjen, waut Gott fa ons jedonen haft, un daut wieren de Fasten fa Israel, wua wie wellen een bät no kjikjen, woaren gaunz kort, woaren nich sea deep en dise Fasten nengonen. Oba ekj well bloos eefach junt vondoag Moot moaken, daut wie denkjen aun wäa wie sent en Christus, waut haft Jesus fa ons jedonen, un daut wie en daut celebrieren. Un weetst, wan du een vetwieweldet Läwen läfst, un du weetst goanich gaunz nau, aus Gott die jleicht, ooda du weetst goanich nau, aus diene Sinden vejäft sent, du weetst goanich nau, aus du en Christus best, ooda wan Jesus woat trigjkomen, dan woa ekj daut veleicht nich moaken. Ekj meen, waut hast du dan toom celebrieren? Wiels dise Welt kaun die nuscht beeden toom celebrieren. Oba wan wie daut kjennen kloa haben, un daut es wua ekj emma een von de Thema räd, wiels ekj well haben, jie sellen daut kloa kjrieen, wäa jie en Christus sent, waut sent de Säajnungen, june Sinden sent vejäft, jie sent aunjenomen en Christus, jie haben eene Jerajchtichkjeit, waut ver Gott jelich es, un daut es 100 Prozent von de Tiet emma soo staut, wan du en Christus best, un dan hab wie Uasoak toom celebrieren. Amen? Jie jleewen mie noch nich. Dan hab wie Uasoak toom celebrieren, nich soo? Amen. Un soo, Gott siene Harschoft celebrieren. Like, Gott es de Harscha von Himmel un Ieed. Un soo Gott jeef Israel Fasten, daut see sullen siene Harlichkjeit celebrieren. Daut ieeschte es daut Passafast. Un weet jie, daut Passafast, daut wia een Fast von wua see trigjkjikjten un daut Bloot aun de Däaren en Ägipten un de Enjel wieren verbie jegonen, see wieren ut Ägipten rutjekomen met Gott siene groote Harschoft un siene Macht, derch daut Roode Mäa, derch de Wiest, un soo Israel sull fa aule Eewichkjeit, kjenn wie sajen, ooda fa aule Tiet, see sullen celebrieren, daut Gott an jerat haud von de Sklowarie. Ekj hab mol een bät studieet, waut daut Passafast enthoolt. Ekj well noch mol een scheenen Dach, dan well ekj mie mol some Frind enloden, dan well wie mol een jüdischet Passafast fieren. Bloos wan mie daut interessieet, nich wan wie Juden sent, oba, un uk nich wan ons daut irjentwaut iems väl halpt, oba daut es bloos een interessauntet Fast. Un weet jie, daut Passafast wia nich een truajet Fast. Daut wia een Famieljenfast. Un de gaunze Famielje rom Desch, daut wia een bät soo aus ons Danksagungsfast, met een Desch voll Äten. Oba doamank deeden see daut Passafast met äa Wien un äa Broot un äare Jebäda, waut see hauden. Oba daut wia een grootet Famieljenfast. De gaunze Famielje wia doabie. Oba weet jie, dit Passafast fa ons, daut diet no Jesus sien Doot. Daut diet no daut Bloot, waut Jesus haft jegoten fa mie un die. Un wie han vondoag eene Erleesunk, wie han eene Vejäwunk, wie sent aunjenomen, wäajen Jesus haft daut aun siene Däa aunjeschmäat un daut steit doa fa aule Eewichkjeit. Wie han een Leet, eenjemol wan wie foaren, dan horch wie doa no, un daut Leet, daut rät von, daut es soo jeschräwen, aus daut doa es eene Famielje, un doa es een kjliena Jung, un hee weet daut, see han daut Bloot aun de Däa aunjeschmäat, oba de Nacht kaun hee nich schlopen, un hee sajcht to sien Daddy: "Wurscht mol gonen kjikjen, aus daut Bloot doa noch aun de Däa es." Oba weet jie waut, Lied, daut Bloot es doa emma aun de Däa. Un soo, en Matäus sajcht et: "Jie weeten, daut en twee Doag daut Passafast aunfangt un daut de Menschensän dan woat hanjejäft woaren, daut see am kjriezjen." Un dit es ons celebrieren, kjenn wie sajen, dit es waut wie fieren vondoag dän Dach. Nu weet jie, wie han Owentmol, waut een bät aun dit jegrindt es. Un daut es soo kjemmalich schod, daut wie Owentmol han een Fluchfast jemoakt. Un ekj weet nich, woo du best oppjewossen, wie haben daut vesocht een bät to endren hia en dise Kjoakj. Un opp eemol feelt sikj mie soo, okay, daut es too eefach, wäajen von wua wie komen un soone Dinja. Oba weet jie, wan wie Owentmol fieren, dan fia wie een Fast, wua diene Sinden vejäft worden. Jesus storf aum Kjriez, hee neem sien Bloot en daut Aulaheilichste nenn un du best vondoag frie von diene Sind en dien Gloowen aun Christus. Daut es waut wie fieren. Daut es kjeen Truafast, daut es een Zelebrierungsfast. Nu, wie sent nich soo doa oppjewossen. Wäajen Relijoon moakt een Zelebrieren eenjemol een Fluch. Relijoon moakt daut eenjemol een diestret Dinkj. Een Dinkj, waut wie motten unjadrekjen, ooda nich bie eemol noch schaftich sennen, ooda soone Dinja stonen. Un soo daut Passafast wia een sea, sea grootet Fast fa Israel. Noch een Fast waut Israel haud, wia daut onjesuade Broot. Schnettje äten, ekj weet nich, jlikj jie Schnettje? Oba weet jie, Häw en de Bibel es een Symbol von Sind. Un soo, see hauden een Fast, un eenje von dise Fasten, dee wieren toop, ooda like eent wia fuaz hinja daut aundre. Un soo daut Fast wia, daut see musten aule Häw ut äare Hiesa rut, see musten sikj Broot backen, waut doa nich Häw haud, ooda onjesuat wia, wudd wie sajen. Un soo, dit wia een Fast toom fieren, daut Gott haud äare Sinden vejäft. Un soo, wan wie vondoag aun dit denkjen, daut wie sent vejäft, wie sent apoat jesat fa Gott. Nu weet jie, dit wia een Fast, wua see emma wada sikj erinnren deeden, daut see wieren heilich fa Gott. Nu, daut Wuat heilich meent to Sied jesat, apoat jesat, rutjeroopt von de Welt fa Gott. Un daut es waut wie sent. Heilich meent nich, daut du läfst een frommet Läwen un die woat krakjt soo un soo utalich loten. Ooda eent, sonda Heilichkjeit meent, daut du best von Gott vejäft, du best ut de Welt rutjeroopt, du best to Sied jesat, du best fa Gott bestemt. Un Gott haft sikj die soo to sajen fa aule Eewichkjeit to Sied jesat. Un soo, wie han nich soon Fast aus dit. Veleicht sull jie noch mol eemol dit Joa Schnettje backen, oba nich bloos toom Schnettje äten, oba toom junt erinnren, daut jie sent heilich fa Gott. 1. Petrus sajcht: "Oba soo aus dee heilich es, dee junt oppjenomen haft, sell jie uk en aul june Wäaj heilich sennen." Nu weet jie, Lied, soon Varsch aus dit, dee es een Fluch fa die, wan du nich vestonen kaust, wäa du en Christus best. Wäajen wan du nich vestonen kaust, wäa du en Christus best, un du saust nu mol selfst heilich woaren, du saust nu mol selfst irjentwie soon heiljet un soon to Sied jesatet Läwen läwen, daut du woascht bie Gott aunjenomen sennen, un du weetst daut, oba du moakst daut nich, un du wundascht emma: "Hab ekj aules bekjant, hab ekj noch eent Sind en mie?" Un du best niemols, feelst du die heilich, wan du vesieekjst daut selfst to doonen. Oba wan wie en Christus sent, dan jeft Gott die eene Jerajchtichkjeit, waut ver am jelich es. Lied, ekj hab junt dit aul soo väl mol vesocht to sajen, un ekj wensch, daut wudd en jun Hoat nenbrennen. Du woascht niemols, niemols, ever, niemols heilich sennen ver Gott en die selfst. Niemols. Un daut es wuarom Relijoon foaken soon schrakjlich bedrekjtet System es. Wan du best niemols heilich ver Gott, oba Jesus es. Un en Christus ha wie ne Heilichkjeit. Daut sajcht en Matäus, ekj hab de Varschen hia nich, oba daut sajcht, daut jie sellen volkomen sennen, soo aus jun Voda volkomen es. Wäa von junt es volkomen? Ekj meen, ekj sie meist, oba jie, wäa weet, waut daut woat doonen? Oba weet jie waut, Lied? En Christus best du volkomen, wan du hast Jesus siene Jerajchtichkjeit. Met Zwakj zelebrieren. Un soo wan wie Turkey äten, dan woa wie doaraun denkjen, daut wie sent to Sied jesat fa Gott, wie sent heilich. Noch een Fast, waut Israel haud, daut wia de ieeschte Frucht. Un weet jie, see hauden soo to sajen een dobbeldet Danksagungsfast. See hauden een Fast, wan daut Grots aunfunk to wausen. Daut wudd soo sennen, aus wan jie de ieeschte kjliene Aupel brocht jie häa, ooda de ieeschte Kornstrut, waut doa wos. Un soo see hauden een Fast aunfangs de Arnt, ooda Akjatiet, un dan toolatst noch een Fast. Un soo see hauden en dise Hinsicht twee Fasten. Oba de ieeschte Frucht, daut deed an erinnren, daut see äare Dinja soo to sajen rajcht no de Räj han. Daut Gott wull Numma eent sennen en äa Läwen. See sullen niemols von Gott vejäten. See sullen niemols aundre Jetta ver Gott han, un daut wia Israel äa jratste Sind emma. Oba weet jie, de ieeschte Frucht, dee diet uk no Jesus siene Auferstehung. Dee diet uk han vondoag fa ons, daut Jesus stunt vom Doot opp un hee wia de ieeschta von de groote Arnt, waut doa woat komen. Un soo wie fieren vondoag eemol Danksagung, wie danken fa onse Arnt, daut es uk nuscht met oajch. Tweede Mose sajcht, de Ieeschtjebuarne jehieet mie, dit meent jieda ieeschta Bock un Bollkaulf un aule june Häaden. Nu, ekj hab bloos dis een Varsch hia, oba weet jie, hee sajcht daut selfst hia uk von de Arnt. Daut sajcht, Jesus säd to am: "Ekj sie de Wajch, de Woarheit un daut Läwen, kjeena kjemt nom Voda buta derch mie." Un soo wan wie nich onse Dinja rajcht no de Räj han un miene Woakjen un mien, waut ekj aula kaun doonen, daut es hecha aus Gott. Un soo de Bibel es kloa, daut Jesus es de eensje Wajch, hee es de ieeschte Wajch, hee es de ieeschta un de latsta. Un Gott well han, daut wie sellen am Numma eent han. Un soo, en aul onse Wäaj, en aul ons Läwen, Jesus es de Ieeschtjebuarna, hee es de Ieeschta. Un weet jie, en Israel äa Läwen, doa wia et soo, daut de ieeschte, excuse me, de ieeschte Arnt, dee jehieet Gott, daut ieeschte Tia jehieet Gott, un de ieeschte Jung jehieet Gott. Un soo, wan du hia vondoag best un du best een Ieeschtjebuarna Sän, dan hieescht du en een besondra Wajch to Gott. Nu, ekj weet, wie sent nich mea unja een Jesaz un wie haben daut System nich, oba see musten dän Ieeschtjebuarnen Sän trigjkjeepen. See musten gonen een Opfa jäwen. See musten, un wan see, see musten, toom Biespel, wan see een Esel hauden, sajcht daut Jesaz, ooda een Burra, wudd wie sajen, un daut wia een onreinet Tia, un dän musten see loskjeepen, soo dan musten see een reinet Tia jäwen fa daut onreinet Tia, aus een Tieekjen, daut dit Gott sient. Un daut sajcht soogoa, wan see daut nich wullen, sullen see dän Burra doot moaken, wan hee wia Gott siena. Aus een bät aus Jan sien Kaulf wia doot jegonen, wia Gott sien Kaulf doot jegonen. Un soo, oba weet jie, Gott well Numma eent sennen en ons Läwen. Gott well Numma eent sennen en ons Denkjen. Un wan wie Danksagung fieren, ooda wie zelebrieren met een Zwakj, weet jie, zelebrieren met een Zwakj meent bloos eefach met eene Uasoak, met een Ziel. Wie zelebrieren nich bloos wäajen, na jo, vondoag woa wie ons mol wada besupen ooda soo waut. Wie zelebrieren wäajen waut Gott fa ons jedonen haft. Gott well Numma eent sennen. Noch en dän Fast, waut see hauden, daut wia daut Wäakjenfast, dit wia de aundre Enj von daut Danksagungsfast, wua see Gott danken deeden fa äare Arnt un wua see äa Tieende soo to sajen brochten nom Tempel. Un soo, dit wia ons Danksagungsfast, kjenn wie sajen, soo aus wie vondoag denkjen aun Danksagungsfast. Dit wia uk een Fast, wua see erinnren deeden, daut see hauden daut Jesaz jekjräajen. Un dit wia daut Fast em Nieen Testament, wua see aun denkjen deeden, daut de Heilje Jeist wia jekomen. Un soo vondoag, wan wie dän Heiljen Jeist haben aus Gott siene Kjinja, daut es met dit Fast em Oolen Testament toopjeknekjt, daut de Heilje Jeist, dee kjeem, om eene groote Arnt nenn to brinjen. Un soo daut woa wie noch emol aunschaufen. Un wie haben vondoag dän Jeist, wie sent Poat von de Arnt, Du setst unja Gott sien Wuat, Sindach fa Sindach, wan nich en dise Kjoakj, dan en eene aundre. Oba wie haben een Väarajcht, waut nich väl Menschen haben en de Welt. Ekj hab foaken jesajcht, daut wie sent, even met Sproak, de gaunz jesäajenste Menschen, waut et jeft en dise Welt. Väle, väle von ons kjennen de Bibel läsen en vea Sproaken un vestonen. Un dan wudd sikj meist jlikj bliewen, waut fa eene Sproak jeprädicht woat, wie wudden daut aula kjennen vestonen. Daut jeft mau weinich Menschen en de Welt, waut daut kjennen. Un ekj hab emma jesajcht, doa es kjeen reason unja de Sonn, wuarom wie nich bekaunt sent met Gott sien Wuat. Sest aus Fulheit. Wan wie haben daut frie, wie haben daut en onse Phones, wie haben daut en onse Computers, wie kjennen bie de Truck lot kjeepen. Un weet jie, de Heilje Jeist, dee läft en ons, dee leit ons, dee well ons halpen, om een Licht en dise Welt. De Heilje Jeist es ons jejäft, om daut läwendje Stroom en ons to doonen, no aundre Menschen, un daut foaken en onse Wieed, un soone Dinja soo. Oba weet jie, wie haben een grooten, grooten Säajen. En de Arnt. Wie sent Poat von de Arnt. Nich Un wie haben eene Uasoak to zelebrieren. Noch een Fast, waut Gott jeef, daut wia daut Trompetenfast. Nu, daut Trompetenfast, daut wia nich, waut wie wudden sajen, een Fast toom sea zelebrieren, ooda daunzen, ooda sinjen, ooda soone Dinja. Daut Trompetenfast, daut wia een Fast aus eene Erinnerung, daut doa kjemt een Jerecht. Un dit wia de Erinnerung to Israel, daut see wieren ver Gott veauntwuatlich. Dit wia äa Tieekjen, daut see musten Buße doonen, daut see musten no äa Läwen kjikjen. Dit wia soo aus een Spieejel, soo to sajen. Un see kjikjten, wua äa Läwen wia. See muaken sikj reed fa Gott sien Jerecht. Dit wia uk äa Aunfank von een nieet Joa. Dit wia äa Fast, toom sajen, daut doa kjemt een Jerecht en de Tookunft. Jesus rät emma wada von daut Jerecht, waut doa kjemt. Hee sajcht, de Har woat selfst vom Himmel raufkomen un lud sajen, waut passieren saul. De hechste Enjel woat roopen un Gott siene Posaun woat jeblost woaren. Un soo daut Posaunenfast. Gott siene Posaun woat jeblost woaren. Un ekj un du woaren Jesus bejäajnen. Nu, veleicht hab wie een bät veschiedne Gloowes von woo daut krakjt woat passieren, daut es uk nich daut Wichtichste. Oba wan du Jesus kjanst, dan best du emma reed fa daut Posaunenfast. Nu weet jie, fa Israel wia daut soo, daut see wieren soo to sajen, eemol dit Joa hauden see äa Fast von Vejäwunk, wan see wieren unja dän oolen Bunt. Sind wort bloos soo to sajen to Sied jesat un Jesus kjeem een Dach fa daut stoawen. Fa mie un die es daut aundasch vondoag. Daut es nich soo, daut wie motten nu eemol dit Joa toopkomen, dan mol wada aul onse Sinden bekjanen. En Christus best du vejäft. Oba daut es dan noch eemol jesunt, mol stell hoolen, ons Läwen seenen, sent wie wua een bät aufjekomen. Ooda es doa irjentwua veleicht, wua wie ons een bät vefoaren haben. Daut meent nich, ekj sie nich mea een Christ. Oba daut meent veleicht, ekj mott een bät wenjen en mien Läwen. Ooda een bät trigjfoaren. Ooda veleicht mol some Dinja trajchtstalen, wua ekj met de Nobasch aul oajch hab. Ooda veschiedne Dinja jeft et en ons Läwen. Oba daut meent nich, daut wie sent nu nich mea Gott siene Kjinja, oba Gott kaun noch eene Tiet brucken en ons Läwen, toom ons mol froagen, woo steit et met diene Verhältnisse met Menschen, ooda soone Dinja steit. Un soo daut wie eene Tiet haben, wua wie ons unjasieekjen, soo to sajen. Dee von junt, waut Fabrikjen haben ooda en eene Fabrikj schaufen, dee haben doa soon Dinkj aus Quality Control. Like, dee haben veleicht soogoa eene Persoon, waut de Dinja unjasieekjt, waut doa jebut woaren, toom seenen, aus dee rajcht jebut sent, aus dee stoakj jenuach toopjebreet sent, aul dee Dinja. Daut nanen wie hia, wudd wie nanen Quality Control, veleicht ooda soone Dinja. Wie haben hia enne Kjoakj, eent von onse Wieeten, daut es Dinja butajeweenlich goot doonen. Un soo daut es, wua wie no sträwen, emma jiede Wäakj hab wie een Team, waut sikj dolsat, toom seenen, waut jinkj rajcht Sindach, waut jinkj oajch, wua fält onse Prädjasch mol trajcht to halpen, ooda soone Dinja steit. Un soo daut es emma een Team, waut kjikjt no Excellence, ooda waut kjikjt no butajeweenlich goot. Un soo waut kjenn wie vebätren, wua sent wie von wajch rauf jekomen. Un wan wie nich, soo to sajen, Checkpoints haben en ons Läwen, ooda wie haben nich eene Tiet, wua wie noch mol een bät nenkjikjen, sajen, okay, wua sie ekj? Un like, daut es sea behalplich. Un soo, wie wellen doa nich oajch nonkjikjen. Ekj weet, ons Owentmol woat eenjemol fa daut jebrukt, bloos veleicht too sea aun dee Sied, daut wan du nich aul diene Sinden woascht haben bekjant, woascht nich seelich woaren. Un soo, daut haft Menschen jegrult, daut haft Menschen meist een Fluch jejäft. Un soo, doa woa wie nich, oba doano eene Tiet haben, toom mol stell hoolen. De veloarne Sän, aus dee doa mank de Schwien saut, un bie eemol dan haud hee mol een, soo to sajen, een Checkpoint. Un bie eemol dan foll am bie, waut doa tus aula wia. Un dan funk hee mol aun, no sien Läwen to kjikjen. Un soo, wie brucken daut en ons Läwen. Un soo Israel haud een Fast fa daut, een Trompetenfast. Noch een Fast, see hauden een Vesöhnungsfast. Nu, dit wia daut Fast, wua see soo to sajen met Gott veseent worden. Un dit wia een interessauntet Fast, dit wia daut heilichste Fast, waut Israel haud. Vondoag woat et Yom Kippur jenant. Un soo, dit es Israel äa heilichstet Fast, soo to sajen. Dit wia een Fast, wua see met twee Kosenbakj aunkjeemen. Dän eenen wort jeopfat, dän aundren wort, de Huagepriesta must dän de Henj opplajen un dan symbolisch de gaunze Sind von de gaunze Menschheit opp dän Kosenbak nopp. Un dan wort dän Kosenbak enne Wiest nenn jejoacht, daut dee doa omkjeem. Un daut wia Israel, daut musten see eemol daut Joa doonen, daut wia äa Tieekjen, daut Gott haud äare Sind jenomen, Gott haud äare Sind vejäft, un see hauden dee soo to sajen rutjedroagen enne Wiest nenn, dee wieren wajch. Wan de Bibel sajcht, daut Gott haud von de Sind, soo wiet aus von Oosten bat dän Wasten wajchjenomen, un en daut deepste Mäa vesenkjt, daut sent Bilda von dit Fast. Wua de Sind woat jenomen, dee woat wajchjedroagen, dee woat wajchjenomen. Un doa woat nich mea aun jedocht, de Sind es fuat. Un weet jie, von Oosten un Wasten, daut haft kjeene Mot. Du kjemst doa never han. Un Gott haft de Sind wajchjenomen. En Hebräa 12:9 sajcht et, hee es uk nich met Bloot von Kosen ooda Kjalwa en daut Aulaheilichste nenjegonen. Hee jinkj met sien ieejnet Bloot. Un een un fa aulemol. Een un fa aulemol, daut es eemol passieet, daut Bloot es doa noch emma. Un soo en daut Aulaheilichste nenn un haft ons eene eewje Radunk toväajeschauft. Un weet jie, wan wie Uasoak han toom celebrieren, daut es daut, daut daut Bloot, soo to sajen, ekj hab een Bilt un ekj bruck Bilda en mienen Kopp, oba doa es een Tempel em Himmel un doa steit een Kommkje met Bloot en dän Himmel. Un daut Bloot, daut haft Jesus doa nenjedroagen, daut es sien ieejnet Bloot. Un wan emma ekj ne Sind doo, wan emma du ne Sind deist, daut Bloot steit jäajen diene Sind. Aus een Kjint Gottes. Ooda wan du die west bekjieren, dan steit daut Bloot, daut es waut die doa woat de Vejäwunk jäwen. Oba daut steit doa emma, Dach un Nacht, fa aule Eewichkjeit, kjenn wie sajen. Un soo Jesus es eemol fa aulemol en daut Aulaheilichste nenjegonen un haft ne eewje Erleesunk toväajeschauft. Daut es wuarom wie vondoag kjeenem doot moaken wäajen Sind, daut es wuarom wie nich Schop schlachten, daut es wuarom wie nich enne bloodje Kjoakj gonen, soo to sajen. Jesus haft et jedonen. Daut es wieet to celebrieren, es goot? Ooda jleefst du uk nich? Un ekj hab je mol jesajcht, daut von Aunfank, siet ekj een Kjint Gottes wia, ekj twiewel soo gaunz schrakjlich sea äwa dise Dinja. Un emma bedrekjt Läwen, emma noch mol seenen, aus ekj aule Sind aul haud aun jedocht, ooda aus ekj doa aule haud bekjant, un tieenmol Sind bekjant, some von junt läwen veleicht noch soo daut. Oba nämt daut mol aun, daut wan jie en Christus sent, dan haft Jesus junt ne eewje Erleesunk toväajeschauft. Dan best du aunjenomen. Diene Sinden sent vejäft. Oh, ekj weet uk goot, daut du nich volkomen best. Wan du wieescht, wudd Jesus nich haben durft stoawen. Oba dan mott wie mol eemol vestonen, daut onse Onvolkomenheit es soo to sajen veschwungen en Jesus siene Volkomenheit, wan wie en Christus sent. Un dan hab wie Uasoak toom celebrieren. Un daut latste, Loofbodenfast, ekj weet nich mea, waut daut Wuat mott jesajcht, doa sent väl too väl Oajen mank. Oba weet jie, dit wia een Fast, waut Israel fieed, toom erinnren, daut see hauden enne Wiest jewont, Gott haud an doa derchjefieet, Gott haud väl Wunda jedonen. Daut sajcht en 1. Chronik 16: Denkj aun siene Wunda, waut hee jedonen haft, un siene Tieekjens. Wie sungen ieescht een Leet von de Tieekjens, dee gonen met ons, un aun de Jerechtsuadeelen, waut hee utjesproaken haft. Un soo, Gott sajcht to Israel: Jie sellen aun denkjen, waut ekj fa junt jedonen hab. Jie sellen aun de Tieekjens denkjen. Jie sellen aun de Wunda denkjen. Met Zwakj celebrieren. Un wie wellen met Zwakj celebrieren. Got doa buten, schrieft doa aun de Waunt aun. Un wan jie doa bloos hanschriewen: Ekj sie aunjenomen, ekj sie en Christus, miene Sinden sent vejäft, ekj hab Uasoak toom celebrieren. Un ekj weet nich, woo junt daut jeit. Ekj weet goot, dise Welt es voll Weedoag. Un ekj weet goot, daut wie kjamfen met Dinja, veleicht hab wie Krankheit en ons, ooda en onse Famielje. Un wie weeten noch nich, waut wie doonen. Oba en Christus ha wie doano eene Uasoak toom celebrieren. Hast du eene Uasoak toom celebrieren? Mie kjemt junt sea iernst väa. Hab ekj junt jegrult? Hab wie goanich eene Uasoak toom celebrieren? Wie wellen mol sajen, ekj kaun celebrieren. Wie wellen aula toop sajen, ekj kaun celebrieren. Noch eemol, ekj kaun celebrieren. En Christus kaun ekj celebrieren. Amen. Wan ekj sie aunjenomen, de Himmel, dee es miena, aules waut de Himmel to beeden haft, es die vondoag aul jejäft en Christus. Nem daut aun, un dan woa wie gonen celebrieren fa Gott. Amen. Ekj wudd froagen, daut jie oppstonen. Ekj well noch met junt toop bäden. De Jebädsteam woat hia väaren sennen. Un soo aus wie aul säden, doa buten es eene Waunt. Kjenn jie nenschriewen. Nich äwa sorjen, aus jie rajcht schriewen kjennen ooda nich. Wäajen miene Fru woat uk utbätren. No, just kidding. See es een proofreader, like, see kaun jieda Fäla finjen, wäajen ekj kaun uk nich schriewen. Un weet jie, woo weinich? Wan jie nich soo fein schriewen kjennen, daut es, wan jie sent too kluak. Ekj sie uk too kluak. Un soo. Oba wie wellen celebrieren, waut Gott fa ons jedonen haft. Amen. Wie wellen toop bäden. Ons Voda em Himmel, wie danken die fa diene Leew. Dankscheen, daut du ons hast aunjenomen. Dankscheen, daut du ons hast eene Erleesunk jejäft. Du hast ons eene Jerajchtichkjeit jejäft. Wie sent aunjenomen en die. Halp ons daut to jleewen, auntonämen un dan to celebrieren. Herr, dise Welt es voll von Weedoag, dise Welt es voll von Dinja, wua wie nich soo äwa celebrieren kjennen, oba en die kjenn wie celebrieren. Doa dank wie die fa. Un halp ons daut met Zwakj doonen, halp ons daut met eene Uasoak doonen, un daut wie die woaren veharlichen, wiels du best de Harscha von Himmel un Ieed. Wie bäden daut en Jesus sienen Nomen. Amen. Välmol Dank fa komen, mucht Gott junt säajnen. Spazieet doa, ät Kjenda, nich too väl, oba see wie junt näakjsten Sindach. Wan Twiewel jäajen mie kjemt un dän Fräd von mie nemt, sajcht, ekj hab nich Uasoak to sinjen, dank ekj die doch. Dank ekj die doch. Wan de Stemm, waut ekj hia, bloos de Stemm es von Angst, waut de Hopninj em Hoat well vestieren, dank ekj die doch. Dank ekj die doch. Een Leet von Danksagung es mien Leet von Sieg. Fräd es mien Jewäa, ekj sto opp un ekj stried. Kjeen Läajen es em Diestren, met een Jehoa no die. Ekj frei mie em Harn. Ekj frei mie em Harn. Ekj daunz en de Scheenheit, daut Joa en Amen es fa mie. Ekj frei mie em Harn. Ekj frei mie em Harn. Ekj sinj von de Gottesdienst, wada un wada sinj ekj. Wan ekj aules velia un daut feelt sikj to lot, Hopninj es wajch un licht doot en daut Grauf, saj ekj die no. Dan saj ekj die no. Een Leet von Danksagung es mien Leet von Sieg. Fräd es mien Jewäa, ekj sto opp un ekj stried. Kjeen Läajen es em Diestren, met een Jehoa no die. Ekj frei mie em Harn. Ekj frei mie em Harn. Ekj Ekj frei mie en